فاعبد الله مخلصا له الدين، ألا لله الدين الخالص. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حمانا الله وإياكم من النار. أخواتي في الله الأحبة، ما زال حديثنا موصولا في شرح هذا الكتاب العظيم، وهو الأدب المفرد، على شرح فضيلة الشيخ محمد رسلان حفظه الله تعالى. وما زلنا في باب النمام، ومرة أخرى نستمع إلى قراءة حديث أسماء بنت يزيد رضي الله عنه. عن أسماء بنت يزيد قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بخياركم؟ قالوا: بلى. قال: الذين إذا رؤوا ذكر الله، أفلا أخبركم بشراركم؟ قالوا: بلى. قال: المشاؤون بالنميمة، المفسدون بين الأحبة، الباغون البراء العنت. أحسنت، بارك الله فيك. وبحمد الله سبحانه وتعالى قد شرحنا هذا الحديث مرارا وترجمناه بحمد الله سبحانه وتعالى، وقد شرعنا في ذكر آفات اللسان. بعد ذلك قد ذكرنا من آفات اللسان الكلام فيما لا يعني، منها الخوض في الباطل، منها التقعر في الكلام، ومنها الفحش والسب والبذاء، ومنها السخرية والاستهزاء، ومنها إفشاء السر وإخلاف الوعد والكذب في القول واليمين، ومنها الغيبة. منها الغيبة. ثم ذكرنا النميمة. النميمة. ثم ذكرنا ماذا؟ الكلام، أو كلام ذي اللسانين. كلام ذي اللسانين. ثم ذكرنا المدح. المدح المذموم. ثم الخطأ في فحوى الكلام فيما يرتبط بأمور الدين. الخطأ في الكلام فيما يرتبط بأمور الدين، لا سيما فيما يتعلق بالله تبارك وتعالى. هذا من آفات اللسان، بل هو أعظم آفات اللسان، وأخطر وأعظم وأكبر آفات اللسان، وأقبح. طيب، نعم. ثم قال شيخ حفظه الله تعالى هنا، قال أبو ذيال. وأبو ذيال كان يهوديا، كان يهوديا، وكان يعيش قبل الإسلام، يعني في الجاهلية.
قد عاش في يعني بعد بعثة النبي صلى الله عليه وسلم لكن لم يسلم، لم يسلم. فهذا أبو الذيال قال: تعلم الصمت، تعلم الصمت كما تتعلم الكلام، تعلم الصمت كما تتعلم الكلام، فإن يكن الكلام يهديك فإن الصمت يقيك. إن الكلام يهديك فإن الصمت يقيك، أي يحفظك. ولك في الصمت خصلتان، خصلة تأخذ بها من علم من هو أعلم منك، وخصلة تدفع بها جهل من هو أجهل منك. Donc après avoir mentionné de nombreuses ou les nombreux fléaux de la langue, donc sachez qu'en tout, on en a mentionné 12. 12. Et on a fini par le plus dangereux et le plus grave. C'est quoi, Béchir? La parole la plus dangereuse, la plus grave qui soit, c'est quoi? La dernière. Iwan? Ah, quel sujet? Sur la religion. Le fait de parler sur la religion d'Allah tabarak wa ta'ala sans science, c'est la pire des paroles. C'est pire que la grossièreté. C'est pire que les insultes. C'est pire que le mensonge. C'est pire que le fait de jurer en mentant sur Allah tabarak wa ta'ala. D'accord? Et de jurer sur Allah en mentant, yani. C'est pire que tout ça. Parler sur Allah sans science. Parler sur la sunna sans science. Et dire des faussetés sur la religion d'Allah en disant hada halal, hada haram, hada mubah, hada mustahab, hada makruh, bidouni ilm. Il n'y a pas pire que ça comme parole. Taïb. Il dit d'ailleurs, par rapport justement à l'importance d'apprendre à ne pas parler. Taïb. Les parents apprennent à leurs enfants à parler et à marcher. Mais ils oublient souvent de leur apprendre à se taire aussi. Il faut qu'on apprenne à nos enfants à se taire. Taïeb. Et à parler, mais en disant que des bonnes paroles. Donc dès leur plus jeune âge, il faut leur inculquer la parole du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Celui qui croit en Allah et au jour dernier, فَلْيَقُلُ خَيْرًا أَوْ لِيَسْمُوتْ. Apprenez ça à vos enfants, dès leur plus jeune âge. Celui qui croit en Allah et au jour dernier, qu'ils disent du bien ou qu'ils se taisent. Taïb, il disait Abu Dhayyal, qui était un juif et qui a vécu à l'époque de la Jahiliya, avant l'islam, et qui a vécu aussi après la prophétie du prophète, alayhi salatu wassalam, mais qui n'a pas embrassé l'islam. Il n'a pas embrassé l'islam. Et c'était yani, un grand poète. Et il disait, apprends le silence comme tu apprends à parler. Apprends le silence comme tu as appris à parler. Tu as appris à parler, alhamdulillah. Mais apprends à te taire aussi. فَإِنْ يَكُنِ الْكَلَامِ يَهْدِيكَ. Si la parole, elle peut te guider, eh bien, sache que le silence te protège. La parole te guide, mais le silence, lui, il te protège. Et dans le silence, tu as deux avantages. Deux qualités ou deux avantages. Le premier, le silence te permet d'apprendre de celui qui est plus savant que toi. Autrement dit, quand tu restes avec quelqu'un qui a plus de connaissances que toi, tais-toi, juste écoute. Et tu vas progresser, bidnal azawajal. Tu gardes le silence, tu vas apprendre. Si tu parles, tu parles, tu parles, tu ne vas pas apprendre. Si on t'explique, la personne elle est en train de t'expliquer quelque chose, et toi, tu n'arrêtes pas de lui couper la parole. Tu lui coupes la parole, tu lui poses des questions sans arrêt. Ce n'est pas comme ça qu'on apprend. On apprend, on garde le silence. Et deuxième avantage,
ça te permet de repousser l'ignorance de celui qui est plus ignorant que toi. Car celui qui est ignorant, il peut amener à te manquer de respect, à te rabaisser, à te dénigrer. La solution, c'est quoi? Tu réponds, tu fais comme lui. Donc le silence, il te permet d'apprendre de celui qui est plus savant que toi et il te permet de te protéger du mal de celui qui est plus ignorant que toi. Regardez. نعم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Les serviteurs d'Allah tabaraka wa ta'ala sont ceux qui marchent sur terre avec humilité, avec modestie. Et lorsque les ignorants s'adressent à eux, hein, qu'est-ce qu'ils disent? Salama. Paix. Salama. Je ne répondrai pas par le mal, mais par le bien. Salama. Et je continue ma route. قال ابن عبد البر رحمه الله الكلام بالخير غنيمة أن تتكلم بالخير هذا غنيمة وهو أفضل من السكوت في هذه الحال الكلام بالخير أفضل من السكوت لأن أرفع ما في السكوت السلامة درجة الرفعة في السكوت ماذا؟ السلامة السلامة والكلام بالخير غنيمة في زيادة على السلامة في غنيمة وأجر وقد قالوا من تكلم بخير غنم ومن سكت سلم من تكلم بالخير غنم ومن سكت سلم والكلام في العلم من أفضل الأعمال وهو يجري عندهم مجرى الذكر والتلاوة إذا أريد به نفي الجهل ووجه الله عز وجل والوقوف على حقيقة المعاني. Il dit l'imam Ibn Abd al-Barr رحمه الله تعالى, qui est un des savants du 5e siècle de l'Égypte et qui est mort en Espagne ou à l'époque l'Andalousie, l'Andalus, qui est enterré aujourd'hui à la ville de Chartiba, en Espagne. Je ne sais pas comment on dit en espagnol, Chartiba. Hein? Là, je ne sais pas. Là. Il dit l'imam Ibn Abd al-Barr, rahimahullah ta'ala, la parole ou la bonne parole, c'est un trophée. La bonne parole, c'est un trophée. Ou un butin. Ranima. Et elle est meilleure que le silence. Le fait de prononcer une bonne parole, c'est mieux que le silence. Parce que c'est une ranima, c'est un butin. Parce que le degré le plus élevé dans le silence, c'est as-salama, la préservation. Ça, c'est la chose, la meilleure chose que tu puisses avoir quand tu gardes le silence, c'est as-salama. Et c'est déjà beaucoup, alhamdoulilah. C'est déjà beaucoup. Mais la récompense que tu peux avoir à travers une bonne parole, c'est une récompense. C'est un butin, ranima. D'accord? Et ils ont dit donc, celui qui parle et qui prononce une bonne parole, il obtiendra un butin, une récompense. Et celui qui a gardé le silence, il sera préservé. Donc les deux sont bien, alhamdoulilah. Et le fait de parler avec science et de prononcer des paroles qu'Allah tabaraka wa ta'ala il aime, ceci bien sûr fait partie des meilleures actions. Des meilleures actions. Et cela aura la récompense de celui qui
évoque Allah tabarak wa ta'ala. Celui qui évoque Allah, celui qui lit le Coran et le Karim. Lorsque cela est fait pour dissiper l'ignorance, pour enlever l'ignorance des autres. D'accord? C'est ça la bonne parole. Le fait d'enseigner aux gens al-haq, la vérité. Enseigner aux gens al-tawhid, tawhid Allah tabarak wa ta'ala. Le monothéisme, le fait d'adorer Allah seul, la sharika là, sans associer. Le fait d'uniciser Allah jalla wa ala dans les noms et les attributs asma wa sifat. Le fait d'uniciser Allah jalla wa ala dans la seigneurie d'Allah subhanahu wa ta'ala, rububiyya. Le fait d'enseigner aux gens en sunna, la sunna du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kayfa kana yusalli, kayfa kana yasum, comment il priait, comment il jeûnait, comment il faisait le pèlerinage, comment il faisait l'umra, comment il versait le zakat, comment il était avec sa famille, comment il était avec ses épouses, ses enfants, ses voisins, les gens. Ceci, bien sûr, fait partie des meilleures paroles que tu peux prononcer. Voyez. Et cela a le degré, dit l'imam Ibn Abd al-Barr, a le degré du dhikr. Quand tu évoques Allah, quand tu mentionnes Allah subhanahu wa ta'ala, quand tu dis subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Taïb. Et c'est même encore mieux. Pourquoi? Parce que non seulement tu es récompensé et tu fais du bien aux autres. C'est un bien qui se propage et qui touche les autres. Alors quand tu évoques Allah tabarak wa ta'ala en toi-même, tu fais du bien à toi. D'accord? Uniquement à toi. Alors que lorsque tu enseignes, lorsque tu apprends aux gens quelque chose, tu fais du bien aux autres. Il y a le degré également, tilawa, de la lecture, walhamdulillah, à condition, bien sûr, que ce soit fait pour dissiper l'ignorance et pour Allah tabarak wa ta'ala. Et, bien sûr, en étant sur la bonne compréhension. La bonne compréhension et les bonnes explications de la parole d'Allah ou des hadiths du prophète عليه الصلاة والسلام. قال أبو حاتم طلب رجلان العلم فلما علما صمت أحدهما وتكلم الآخر فكتب المتكلم إلى الصامت وما شيء أردت به اكتسابا بأجمع في المعيشة من لسان وكتب إليه الصامت وما شيء أردت به كمالا أحق بطول السجن من لسان. Il a rapporté l'imam Abu Hatim, rahimahullah. Il a dit que deux hommes ont étudié la science. Deux hommes ont appris la science, alhamdulillah. Et lorsqu'ils ont acquéri la science, le premier a gardé le silence et ne parlait pas. Alors que le second, lui, se mit à parler. Celui qui parlait, il a écrit un message à celui qui a gardé le silence. Et il lui a dit, il n'y a pas une chose plus fructueuse au niveau des biens matériels que le fait de parler avec sa langue. Il n'y a pas une chose qui rapporte le plus de biens ou d'argent matériel, l'iktisab, l'ma'isha, les ressources, la subsistance, que le fait de parler avec sa langue. Ça rapporte. Et le second, il lui a répondu. Il lui a dit, il n'y a pas une chose par laquelle tu atteins la perfection que meilleure que le fait de retenir sa langue. Que le fait de retenir sa langue. C'est à travers ça que tu atteindras Al-Kamal, la perfection et la complétude. وَجَاءَ رَجُلٌ إِلَى سَلْمَانَ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُ Salman, من? الفارسي. فَقَالَ يَا أَبَا عَبْدِ اللَّهِ أَوْسِنِي قَالَ لَا تَكَلَّمْ لَا تَكَلَّمْ أي لا تتكلم
قال ما يستطيع من عاش في الناس أن لا يتكلم. لما أستطيع هذا؟ كيف لا أتكلم؟ قال فإن تكلمت فتكلم بحق أو اسكت. قال زدني زد. قال لا تغضب لا تغضب. قال أمرتني أن لا أغضب وإنه ليغشاني ما لا أملك. قال فإن غضبت فاملك لسانك ويدك. إن غضبت املك لسانك ويدك. قال زدني. قال لا تلابس الناس، أي لا تخالط الناس، لا تخالط الناس. قال ما يستطيع من عاش في الناس أن لا يلابسهم، أن لا يخالطهم، الضرورة. قال فإن لابستهم فاصدق الحديث وأدي الأمانة، أن يكون صادقا وأدي الأمانة. يجي سي ان هوم فين فوار سلمان الفارسي رضي الله عنه، اي لو دي يا ابا عبد الله كونساي مو اوسيني اوسيني كونساي مو. اي لا لو دي لو بارل با، لا تتكلم، نو بارل با. طيب اي سا سي ان كونساي كو جو دون à moi-même et à tout le monde, surtout aux jeunes, aux petits moineaux qui viennent de commencer le chemin de l'islam, qui viennent de commencer la prière, qui viennent de commencer à apprendre c'est quoi l'islam, le vrai islam, à apprendre c'est quoi la sunna. La tatakallamou, ne parlez pas, wallahi ne parlez pas, juste écoutez, observez. Et c'est comme ça que vous apprendrez bien Allah Azza wa Jal. Et la route, elle est longue. La route, elle est longue. Avant de devenir un oiseau, yani, hein, tu vas rester moineau depuis très longtemps. Tu vas rester un moineau pendant très longtemps, wallahi. D'accord? Et ça ne va pas durer juste un an, deux ans. Ça va durer des années, jusqu'à ce que tu vois des poils blancs sur ta barbe et des poils blancs dans tes cheveux. Là, tu pourras dire... Tu pourras peut-être prononcer quelques mots à ce moment-là. Ne parle pas. N'écris rien sur les réseaux. N'écris rien. Ne te mets pas en avant. Ne crée pas de chaîne YouTube. Ne crée pas de compte TikTok, de compte Snapchat, de compte Twitter et tu. Ne fais rien. Apprends ta religion. Occupe-toi de ta famille. Travaille. Travaille. Gagne ta vie. Occupe-toi de ta mère, de ton père, tes frères, tes sœurs. Et apprends ta religion, fais tes prières à l'heure. Alhamdoulilah, c'est déjà beaucoup. C'est déjà beaucoup. Voyez, قد يدرك المتأني بعض حاجاته. قد يدرك المتأني بعض حاجاته. وقد يكون المستعجل في الزلل. Celui qui prend son temps, inshallah, il arrivera à atteindre une part de ses objectifs. Bismillah. Al-Muta'anni, celui qui est prudent, qui prend son temps, doucement. Alors que le Musta'ajil, il va glisser. Wallah, il va glisser le Musta'ajil. Celui qui veut aller vite, qui veut courir, alors qu'il ne sait même pas marcher à quatre pattes. Il ne sait pas marcher à quatre pattes. Il ne sait pas lire l'arabe. Il ne sait même pas, tu enlèves les harakats, il ne sait pas lire. Tu enlèves les harakats, il ne sait pas lire. Il ne sait même pas rester le Fatiha correctement. Apprends doucement. Ne parle pas. Donc il lui dit, Salman, la tsakallam. Ne parle pas. Alhamdulillah. Et là, il lui dit, yani, personne parmi les gens peut vivre sans parler. Qui peut faire ça? Et là, il lui dit, si tu parles, ne dis que la vérité. Ou tais-toi. Si tu parles, ne dis que la vérité. Ah oui, écoute, ou tais-toi. Et là, il lui dit, Zidni, conseille-moi encore, donne. Il lui dit, la tarda, ne te mets pas en colère. Ne te mets pas en colère. Ça aussi, ne vous mettez pas en colère. Et encore moins pour la religion, yani. Quand tu conseilles quelqu'un, jamais, jamais, jamais te mets en colère. Voilà. Ça, c'est un conseil pour moi en premier. Tayeb.
كلا فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. Et si vous vous détournez, il n'incombe à notre messager que de transmettre. Transmet, alhamdulillah. Wal hidayah et la guidance des cœurs, elle est dans la main d'Allah. Elle est dans la main d'Allah, tabarak wa ta'ala. Et si tu te mets en colère, tu vas yani, provoquer plus de dégâts. Plus de dégâts que de bien. La tardab. Puis il lui dit, tu m'as ordonné de ne pas me mettre en colère. Mais si la colère, elle me submerge. وَإِنَّهُ لَيَخْشَانِي مَا لَأَمْلِكَ. Elle me submerge et je deviens yani, incontrôlable. Ça peut arriver à tout le monde. On est des humains. Ça peut arriver que la colère te submerge. Taïeb, que ce soit avec l'épouse, avec les enfants, avec les gens, avec les voisins. Bien sûr, ça peut arriver. Dans ce cas-là, qu'est-ce que je fais? Il lui dit, si tu te mets en colère, retiens ta langue et ta main. Ferme ta bouche et retiens ta main. Donc quand tu es en colère, ne fais rien, ne parle pas et ne bouge plus. Ne parle pas et ne bouge plus. Hein? Et le mieux, c'est de t'en aller. Ou si tu es debout, tu t'assois. Si tu es assis, tu t'allonges et tu te calmes, tu fais le wudu et tu parles, alhamdulillah. Mais surtout, ferme ta bouche. Parce que, wallah, tu vas le regretter. Si, quand tu es submergé par la colère, tu continues à parler, tu vas le regretter. Tu vas le regretter. Et encore pire, si tu lèves la main. Hein? C'est pour ça qu'il dit, Salman ici, Imlik lisanak wa yadak. Puis il lui dit, Zidni. Donc, lui, il avait envie de savoir. Il a envie de se faire réformer. C'est pas... Yani les salafs salih, rahmatullah alayhim, ne posez pas des questions pour passer le temps. Hein. Comme beaucoup d'entre nous, posent des questions pour passer le temps. Des fois, on pose des questions sur des situations qui ne nous concernent même pas. C'est des questions inutiles. Pose des questions qui te concerne directement sur des choses concrètes, réelles. Pas sur des éventualités. Oui, mais si il m'arrive ceci et cela, qu'est-ce que je fais? Non, ça t'est arrivé? Non, pose pas la question. Pourquoi? Et quand tu poses une question, c'est pour apprendre, c'est pour l'appliquer. C'est pour l'appliquer. Donc là, il posait la question, c'est vraiment pour appliquer, après devenir meilleur, pour se réformer, être meilleur qu'aujourd'hui. Et là, il lui dit, Salman, La tulabis an-nas. Ne fréquente pas beaucoup les gens. Ne fréquente pas trop les gens. Dans leur intimité, tous les jours, du matin au soir, comme font beaucoup les jeunes. Les jeunes, ils connaissent pas de. Il n'y a pas de limite. Il n'y a pas de limite. Quand ils ont un groupe d'amis, c'est du matin au soir. Matin au soir, ils sont ensemble. Ils voient plus leurs amis que leur famille. C'est pas comme ça, Héroï. C'est pas comme ça, Héroï. Ou le fait de rester en bas du quartier, devant le bâtiment, en train de discuter pendant des heures et des heures. Ne laissez jamais vos enfants faire ça. S'ils veulent rester avec son ami ou son... Qu'ils montent à la maison. Ils montent à la maison, ils restent un peu ensemble, ils discutent, alhamdoulilah. Mais qu'ils ne restent pas au milieu du quartier en train de blablater. Ça, c'est pas bon. Ne fréquente pas beaucoup les gens. De temps en temps, bien sûr, de temps en temps. Mais sinon, c'est mosquée, famille. Mosquée, famille, travail, école. C'est ça la vie, quoi. De temps en temps, les amis, alhamdoulilah. Jaïd. Et là, il lui dit, mais celui qui vit parmi les gens, il est obligé de les fréquenter. Il est obligé. Et là, il lui dit, donc si... ou quand tu les fréquentes, eh bien, usduqil hadith, sois véridique quand tu parles avec eux. Quand tu parles avec eux, sois véridique, wa addil amana, et honore les droits de chaque personne.
Honore le droit de celui qui est plus âgé que toi. Montre-lui du respect. Honore les droits de celui qui est plus petit que toi. Sois gentil avec lui, sois doux avec lui. Sois sage, apprends-lui. Taïeb, ne sois pas une cause d'égarement pour les petits. Hein? Et ne sois pas une cause d'éloignement des personnes âgées de la sunna. Ya sahib sunna, toi qui as l'ihya, toi qui as la qamis, toi qui représente, hein? Le sunna wal jama'a. Sois véridique et honore les droits de chacun. عن أبي حيان التيمي رحمه الله قال كان يقال ينبغي للرجل أن يكون أحفظ للسانه منه لموضع قدمه لموضع قدمه. Il dit Abu Hayyan al-Taymi rahimahullah ta'ala, on disait qu'il faut que l'homme, il faut que l'homme fasse plus attention à sa langue qu'au fait de regarder là où il marche. Hein? Et quand tu marches, fais attention là où tu marches. Fais attention. De ne pas marcher dans un trou, de ne pas trébucher, de ne pas te prendre un trottoir ou un plot, ou de ne pas marcher sur quelque chose de sale. Tu fais attention là où tu marches. Il dit, il faut que l'on fasse attention à préserver nos langues, comme on fait attention à là où on met nos pieds. Voyez, plus que ça même, il dit il faut qu'on fasse plus attention à préserver nos langues qu'à faire attention à la où on met nos pieds. Plus, c'est plus important la langue. Vaut mieux que tu te, yani, hein, en gros que tu te fasses mal en tombant peut-être dans un trou et tu te fais mal à la cheville, par exemple, que tu dises quelque chose que tu pourrais regretter. Yom al qiyama. Voyez. وما ذلك إلا لخطر اللسان وكثرة الكلام على قلب المؤمن إذ آفت اللسان كثيرة ومهلكة وإن كانت واحدة منها لكافية لاستفراغ العمر في التوقي منها والحذر ولكن الله ابتلى خلقه حتى يعلم المصلح من المفسد والأمر لله من قبل ومن بعد. Donc toutes ces recommandations de nos pieux prédécesseurs, rahmatullahi alayhi ajma'in, et avant eux, le prophète sallallahu alayhi wa sallam, ça nous montre qu'une seule chose. Ça nous montre le danger de cette langue. Le danger de cette langue et le danger de trop parler ou de beaucoup parler. Car c'est un danger qui touche directement le cœur du croyant. Barakallahu fik. Étant donné que les fléaux de la langue sont très nombreux, on l'a vu. Ils sont nombreux. Et on pourrait en citer encore plein. Et ces fléaux, qui sont dangereux, on a dit, et aussi destructeurs, qui amènent à la perte. Et malgré le nombre important de fléaux qu'on a mentionnés, en vrai, il en suffirait qu'un seul pour que on soit déterminé à passer notre existence à protéger notre langue et à faire attention à cela. Un seul fléau suffirait, que ce soit la médisance, le danger de la namima, le danger du mensonge, le danger du fait de jurer sur Allah tabarak wa ta'ala en mentant, ou le danger de parler sur Allah sans science. Un de ces fléaux nous suffirait normalement à nous taire. Mais Allah tabarak wa ta'ala, il éprouve ses créatures afin de savoir qui seront yani, bons et qui seront mauvais parmi elles. Bonnes ou mauvaises parmi elles. Et bien sûr, le commandement appartient à Allah tabarak wa ta'ala en tout temps et en tout lieu. Nantaqil ila babin jadid. وهو باب من سمع بفاحشة فأفشاها. نعم اقرأ. أحسن الله إليك. قال الإمام البخاري رحمه الله حدثنا محمد قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا وهب
ابن جرير قال حدثنا أبي قال سمعت يحيى ابن أيوب ابن أيوب عن يزيد ابن أبي جبيب حبيب عن مرثد عن مرثد ابن عبد الله عن حسان ابن كريب عن علي ابن أبي طالب رضي الله عنه قال القائل الفاحشة والذي يشيع بها في الإثم سواء. نعم بارك الله فيك. Donc on passe à un nouveau chapitre, numéro 151, intitulé « Celui qui a entendu une fahisha », une chose qui fait partie de ce qu'on appelle l'obscénité ou l'immoralité ou les choses indécentes. Et après on va expliquer c'est quoi le fahisha exactement. On l'a déjà vu plusieurs fois pour ceux qui ont suivi les cours. Donc celui qui a entendu al-fahisha et qui la propage, Il dit l'imam al-Bukhari rahimahullah, Muhammad nous a rapporté, Muhammad al-Bikindi rahimahullah, et a dit, Muhammad ibn al-Muthanna nous a rapporté et a dit, Wahab ibn Jarir nous a rapporté et a dit, mon père nous a rapporté et a dit, j'ai entendu Yahya ibn Ayyub selon Yazid ibn Abi Habib, selon Marthad ibn Abdullah, selon Hassan ibn Kureyb, selon Ali ibn Abi Talib, radiyallahu anhu, qui a dit. Donc c'est la parole d'Ali, d'accord, c'est un athar du compagnon Ali ibn Abi Talib, radiyallahu anhu, qui a dit. Celui qui prononce al-fahisha, celui qui propage al-fahisha, et celui... ou plutôt, celui qui prononce une parole faisant partie d'al-fawahish, une parole obscène, ou une, qui fait un acte obscène, ou qui fait un acte immoral. Et celui qui le propage sont dans le péché, tous les deux. Huma fil ithmi sawa. Ils sont autant dans le péché l'un que l'autre. Celui qui le fait, bien sûr, mais aussi celui qui le propage. Celui qui le propage, il est autant dans le péché que le premier. Donc ça c'est la parole d'Ali ibn Abi Talib, radiyallahu anhu. فهذا الحديث صحيح لغيره وهذا الإسناد حسن لأجل حسان وهذا الحديث أخرجه أيضا أبو يعلى وابن أبي الدنيا في الصمت من طريق عبد الله الغافقي وسنده صحيح والذي معناها هنا صحيح لغيره. Donc le hadith, il est ce, comme on l'appelle dans la science du hadith, il est صحيح لغيره. Il est authentique grâce à d'autres chaînes de narration qui sont venues le renforcer, alhamdulillah. C'est-à-dire qu'à la base, il n'est pas صحيح, il est juste hasan. Il est juste hasan. Et comme il y a beaucoup d'autres chaînes de narration qui viennent le renforcer et le confirmer, eh bien, il monte d'un cran jusqu'à être صحيح لغيره. من رجال الإسناد محمد ابن المثنى هو أبو موسى البصري وهو ثقة حجة صدوق اللهجة ويزيد ابن أبي حبيب اسم أبيه سويد وهو ثقة كثير الحديث مرثد ابن عبد الله هو أبو الخير الفقيح وحسان ابن كريب هو أبو كريب. طيب إخوتي في الله, tous ces noms-là que l'on lit, ce n'est pas juste comme ça pour passer le temps. C'est pour que vous preniez conscience que l'islam, il nous est venu grâce à ces gens-là. Grâce à cette chaîne de gens qui ont transmis les paroles du prophète, sallallahu alayhi wa sallam, jusqu'à nous. Jusqu'à nous. Et le travail énorme qu'ont fait notamment l'imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, ou l'imam Muslim, ou l'imam Ahmed, l'imam Malik rahmatullah alayhi ajma'in, pour que notre religion soit préservée et pour que nous basions notre religion sur des preuves, sur des textes
pas sur des choses, des légendes, pas sur des histoires inventées, mais bien sur des textes authentiques, vérifiés, examinés à chaque étape de la chaîne de narration, à chaque étape, chaque personne, avant que Ibn Hajar al-Asqalani ou l'imam Tirmidhi, avant qu'il puisse dire « Hadha al-hadith sahih », ce hadith il est authentique, ne croyez pas qu'ils ont fermé les yeux, ils ont dit « Ouais, sahih ». Ils n'ont pas fait ça. Au contraire, ils ont ouvert les yeux et ils ont vérifié chaque personne. Chaque personne. « Hadha Muhammad, man huwa hadha Muhammad ?» C'est qui lui? Où il a vécu? C'est quoi son parcours? Est-ce que c'est quelqu'un de véridique? Ou est-ce qu'au contraire, c'est quelqu'un yani, qui n'est pas connu pour être quelqu'un d'intègre ou d'honnête? Mohammed ibn Muthanna, c'est qui lui? D'où il vient? Est-ce que c'est quelqu'un de véridique? Est-ce que c'est quelqu'un qui a une bonne mémorisation? Parce que si c'est quelqu'un qui est connu pour oublier, là, le hadith est sahih. On ne prend pas de hadith de quelqu'un qui a une mémoire défaillante. On prend les hadiths de quelqu'un qui a une mémoire excellente. Excellente. Qui est connu pour avoir une mémoire excellente. Est-ce que c'est quelqu'un qui craint Allah? Est-ce qu'il est connu pour faire ses prières à l'heure à la mosquée? Ou est-ce qu'il est connu plutôt pour faire des péchés? Des péchés majeurs. Ah, il a fait un péché majeur. On ne prend pas ça. لأن من شروط صحة الحديث العدالة العدالة la droiture la droiture chez les rapporteurs de hadith. طيب donc tous ces noms là il faut qu'on les lise et qu'on prenne conscience de tout ça. جيد وقوله باب من سمع بفاحشة فأفشاها هذا مرتبط بالباب القبلة لأنه من ابتغاء العيب للأبرياء. طيب. Donc il dit ici le chapitre de celui qui a entendu une fahisha et qui l'a propagée. Donc ça c'est par rapport au chapitre précédent qui était Bab al-Namam. Bab al-Namam, donc le chapitre du colporteur. D'accord? Et le hadith qu'on avait vu, comme quoi les pires des gens sont ceux qui accusent les innocents de choses dont ils sont innocents. Jayyid. Donc là, ici, le lien entre les deux chapitres est contenu dans le titre. Wallahu a'lam. Qawluhu fa'afshaha. Al-ifsha al-idha'a wa afsha sirrahu li fulan kashafahu wa nasharahu wa adharahu. Donc celui qui a entendu une fahisha et qui l'a c'est ce qu'on dit en arabe, afshaha, afsha. Donc afsha, c'est le fait de propager. Al-idha'a, quand tu propages, quand tu diffuses quelque chose. C'est ça l'ifsha. Tu dis par exemple, afsha sirra. Afsha sirra, il a propagé son secret. Il a dévoilé son secret. D'accord? Non. Wal-fahisha, al-hadith ani zina. والدواعي الفاحشة الحديث عن الزنا والدواعي وهي أعم مما يتبادر إلى الذهن فهي تشمل الزنا وما دونه فكل خصلة قبيحة من الأقوال والأفعال فاحشة. Donc la fahisha, c'est dit ici le fait de commettre ou de prononcer ou de commettre un acte de fornication, de zina, ou des choses qui amènent au zina, ou des choses qui ne rentrent pas yani dans l'acte, à proprement parler, l'acte charnel, qui est zina, mais aussi les choses qui amènent vers zina. Les choses qui amènent vers zina, telles que, par exemple, al-khalwa, le fait de s'isoler avec une femme étrangère. D'accord? Donc pourquoi Allah tabarak wa ta'ala nous a interdit de nous isoler avec une femme étrangère? C'est parce que cela amène vers az-zina. C'est une porte qui amène vers az-zina. D'accord? Tayyib. Donc le fawahish concerne toutes ces choses-là, que ce soit az-zina ou les choses qui y mènent.
Il est même plus vaste que cela, car cela va englober toutes les choses qu'on a dit tout à l'heure, immorales, les choses immorales, indécentes, que ce soit des paroles immorales ou des actes immoraux, cela rentrera dans al-fahisha. C'est bon? Al-qa'ilu al-fahisha, wa huwa al-badi bi dhikriha bayna an-nas. Donc il dit al-qa'il, donc Ali dit al-qa'il al-fahisha, celui qui va prononcer donc ou qui va parler de quelque chose d'immoral, on dit de lui qu'il est al-qa'il al-fahisha. Dit autrement, c'est le premier qui va en parler. La première personne qui va commencer à en parler, d'accord? C'est lui, al-qa'il al-fahisha. Wal-fuhshu kullu ma yashtaddu qubhuhu min adh-dhunubi wal-ma'asi. Donc al-fuhsh ou al-fahisha, c'est pareil. والذي يشيع بها الذي يظهرها قال تعالى إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون يعني بالذي يشيع الفاحشة ويظهر الزنا والفحش دوك. Il dit à Ali ibn Abi Talib, al-qa'il al-fahisha, celui qui va commencer à parler en premier, et celui qui va propager. Et celui qui va ensuite propager, que ce soit de manière orale ou dans les réseaux sociaux, par exemple. Attention, l'ifsha, de nos jours, c'est devenu mondial. C'est devenu un réseau mondial. Avant, quand il n'y avait pas Internet ou quand il n'y avait pas les réseaux, ça restait dans le quartier. Ça restait fil hayy. Ça, voilà. Dans le quartier. Aujourd'hui, ça dépasse le quartier. Ça dépasse le pays. Ça traverse les frontières. Ça traverse les continents. Imagine-toi, si tu es la cause, si tu prends le péché, le même péché que celui qui a commencé à parler, tu prendras aussi le même péché que ceux qui auront partagé après toi. Parce que tu es la cause. Parce que tu es la cause. Donc avant, ça va. Avant, on prenait le péché de quelques dizaines de personnes, et encore. Là, ça se compte en milliers, quoi. En milliers. Taqullah, craignez Allah, tabarak wa ta'ala, wallahi. On vit une époque très dangereuse avec ces réseaux. Très, très dangereuse. C'est pour ça que je vous dis. Uskutu, la takallamu, ne parlez pas. Ne tapez pas, ne faites rien. Fermez l'ordi. Fermez-le. Hein? Donc celui qui le propage, na'am, alladhi yudhiruha, celui qui va dévoiler donc ces fawahish, ces choses-là. Il dit Allah tabarak wa ta'ala, dans le sens, et ceux qui aiment que l'immoralité soit propagée parmi ceux qui ont cru, ils auront un châtiment douloureux, ici-bas et dans l'au-delà. Et Allah, il sait, et vous ne savez pas. C'est-à-dire qu'Allah, il sait ceux qui aiment propager ces choses-là. Allah, il le sait, et vous ne savez pas. Qui aiment propager Zina, la fornication, ou le fawahish, l'immoralité. Hein? Les savants ils disent, s'il est interdit de propager ces choses-là, que dire alors de celui qui le fait pour de vrai? Qui le fait? Que dire alors de celui qui fait zina? Que dire alors de celui qui fait des choses qui amènent au zina? S'il est juste le fait d'en parler, c'est interdit, subhanallah. Hein? Donc attention les frères, encore une fois, attention aux réseaux sociaux, attention au fait de diffuser ces choses-là. Des fois tu vas dans des pays étrangers, tu te dis mais comment ils savent certaines choses que nous on croyait être spécifiques que à la France. Va en Algérie, va au Maroc,
les enfants, les jeunes, ils ont les mêmes façons de parler qu'en France. À cause de quoi? À cause des réseaux. À cause des réseaux. J'étais en Algérie il n'y a pas longtemps. J'entends les enfants, ils disent « Kokoupé ». Toi, tu croyais que c'était que la France? Tu vas au bled, à Algérie, ils disent « Kokoupé ». C'est à cause de quoi, ils croient? Internet. Si c'était que Kokoubeh, ça va. Mais c'est aussi le haram. Haram, les insultes, la grossièreté, le shirk billah subhanahu wa ta'ala. Le rap traverse les frontières. Donc les parents, attention à vos enfants, wallah. Les téléphones, les smartphones et tout. Pas de smartphone. Prends un petit téléphone à clapet. Téléphone à clapet, Yanni, smartphone, ouais, bon. Juste tu l'appelles, il t'appelle, c'est tout. Hein? Un Sani. Premier degré. C'est l'heure ou là? Alhamdulillah. Naktafi bihad al-qadr, inshallah. Barakallahu fikum. Wa l'ilmu inda Allah, akhir da'wana. An alhamdulillahi rabbil alameen. Wa sallallahu salam ala nabiyyina Muhammad. وعلى آله وأصحابه وإخوانه إلى يوم الدين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.